con il corpio non so la... ahahahahahahah oh GINGO BANG GINGO BANG GINGO BANG io sono piccola mamma guarda su nooo che c'è? che fai lì ahahah yeah oh yeah oh welcome to Miami ahahahahah ahahahahah ahahah ahahahahah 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 ma questo è nutella o una o una cacchina ooohh ahahahahah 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 stavolta resistiamo eh ahahah ahahahahah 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 ahahahahahahah ahahahahahahah guardiamo con il piove we are listening, lightning let it go, let it go, no, no let it go, let it go ha sapi su, fuori do come un sogno come un sogno oh, i'm fraiser, die five moments susus, oh what what the heck bufari Sì, dè! Papa! Oh, mi è scopato! Isra stella Dove abbiamo? Amica, amica mia